California. Entre las luces vibrantes de la ciudad y el murmullo constante de las avenidas, una madre oaxaqueña guardaba en su pecho un suspiro largo y profundo, como el viento que desciende silencioso desde los cerros antiguos de Yagul. Doña Blandina, con trenzas bordadas de recuerdos, solía hablarle a sus hijos del lugar donde su corazón había aprendido a latir, la Colula de Matamoros, un rincón de Oaxaca donde las nubes bailan sobre los campos de maíz, donde el aroma del comal despierta la memoria y donde los ancestros aún susurran en zapoteco cuando florece el maguey. A su lado don Francisco, nacido al norte del río Bravo, pero con el alma enamorada del sur. Le cantaba al oído con vocería, como quien canta para convocar a los dioses. Cualquiera, mientras el sol se deslizaba como oro viejo por la ventana de su casa. Un susurro de viento cruzó la sala sin anunciarse. Se enredó en las cortinas, danzó por el techo y al rozar el rostro de Blandina, le humedece los ojos con una emoción honda. Entonces volvió a ella, como una lluvia sagrada, el recuerdo de su tierra, el perfume de la tierra mojada, el pan de cazuela recién horneado, el humo del copal en el altar, el sabor ahumado del mezcal y el eco sagrado de una campana antigua en Tlacolula. Con la voz temblorosa, como hoja seca agitada por el viento, le dijo a su amado: es hora de volver a mi raíz, a donde la hermandad entre los pueblos fluye como río eterno, a donde no hay fronteras entre los corazones, a donde el viento aún habla y los dioses caminan con los pies de piedra y la mirada de jaguar. Con manos decididas y alma vibrante, Blandina tomó su maleta, donde durante años había guardado los anhelos de muchas lunas. Entre las ropas bien dobladas, colocó con cuidado un objeto valioso, un cuaderno de hojas gastadas y olor a humedad antigua. Era el cuaderno de leyendas que su abuelo Tayú, sabio de palabra florida y mirada que parecía contener todos los siglos, le había regalado cuando aún era niño. Un cuaderno que no contenía solo historias, sino la voz viva de su linaje. Al llegar a Tlacolula, se dirigieron directamente al corazón del pueblo, el atrio de la iglesia de Nuestra Señora de la Asunción. El aire estaba tibio, cargado de campanadas lejanas y murmullos antiguos. Blandina se sentó en una de las jardineras, bajo la sombra de un árbol, mientras saboreaba una nieve de leche quemada con tuna que chispeaban dulzura en su lengua. Con la mirada perdida en el horizonte, llamó a sus hijos y les pidió que se sentaran a su lado. Abrió el cuaderno con delicadeza, como si al abrirlo despertaran a los espíritus del tiempo. Entonces, con una voz suave y profunda, comenzó a relatarles una historia que su abuelo Tayú solía contarle cuando era niño.
Estas tierras no solo guardan polvo y piedras, empezó. Aquí, bajo los pies de los hombres, duermen las cuevas prehistóricas del Valle de Tlacolula. Cuevas donde habitaron los primeros que caminaron por estas tierras, donde dejaron huellas, pigmentos, fuego y rituales, donde el tiempo se guarda en capas de ceniza y en pinturas que aún susurran secretos cuando el viento pasa. Pero antes de que estas cuevas existieran, susurró Blandín, su voz profunda y reverente, como si emergiera desde el centro de la tierra misma, desde un sueño ancestral que se despliega en el tiempo. Hubo una oscuridad tan vasta y eterna que tragó el tiempo y el espacio. El cielo era un manto negro, sin luna ni estrellas, sin esperanza ni luz. Un velo que cubría el silencio absoluto. Las voces de los dioses yacían silenciadas, encadenadas en el abismo del olvido. Y la existencia flotaba sola. Un suspiro suspendido en el frío infinito del silencio sin fin. Hasta que, desde lo más profundo de la bóveda celeste, descendió un rayo de luz pura, como una flecha de fuego que atravesó la noche eterna. Fue un destello sagrado que alcanzó un lago rojo, palpitante, hecho de sangre primordial. La sangre misma del universo latiendo sin cuerpo. Su pulso era un tambor ancestral que estremeció las montañas aún no nacidas, despertando la creación dormida en su lecho oscuro. Ancestral, cuando el universo no era más que un aliento contenido en las verdades del silencio, surgieron tres dioses ancestrales, paridos por los abismos eternos del tiempo y la sombra. El primero en emerger fue Pitao-Copicha, dios del sol, custodio del fuego sagrado del día. Su cuerpo resplandecía como oro vivo, encendido por la voluntad divina, y desde sus ojos brotaban esferas de luz incandescente que disuelven la penumbra primordial. Allí donde posaba su mirada, nacía la vida y danzaban los colores. A cada paso, el tiempo mismo se encendía y el cielo antes mudo comenzaba a cantar. Sus cabellos eran hebras de luz solar, flamas que no quemaban, sino que fecundaban la tierra con su calor. Cuando su aliento tocó el abismo, los volcanes despertaron como bestias dormidas y los ríos empezaron a buscar su cauce. Con un gesto de su mano dorada,
pintó los 4 rumbos del universo. En el este, sembró la aurora. En el norte, guardó el jade eterno. En el oeste, colocó el crepúsculo como umbral del misterio. Y en el sur, depositó la semilla ardiente de la transformación. Su pecho era un tambor solar, latiendo con el ritmo de los siglos por venir. Y su voz, cuando habló por primera vez, no fue palabra, sino canto. Una vibración sagrada que aún viaja en los rayos del amanecer, recordándonos que todo lo que vive debe su existencia al resplandor primero. Y así, en medio del caos ancestral, Pitao Copicha no solo trajo la luz, trajo la conciencia, trajo el despertar, porque él no es el sol, es el ojo de los dioses, el corazón que arde en el centro del universo, el espíritu eterno que alumbra incluso cuando la noche parece no tener fin. A su lado se alzó Shonashi Kosobi, deidad de la tierra fecunda, surgido del corazón mineral del universo, envuelto en la niebla de los siglos. Sus manos, vastas como las montañas, contenían el peso del mundo, semillas de eternidad, piedras cargadas de memoria y raíces aún vivas, palpitando con la sangre del primer maíz. Cada movimiento suyo era un acto de creación. Cada paso hacía brotar del suelo flores que hablaban, espigas que recordaban el origen. De su espalda brotaban ramas sagradas cubiertas de cortezas con glifos vivos, y de ellas pendían frutos que encerraban las estaciones del tiempo. Su aliento era el susurro cálido de los volcanes dormidos, ese murmullo profundo que gesta futuros en el vientre secreto de la tierra. Donde tocaba, nacían los caminos, se abrían las cuevas, se tejían los ciclos. Su rostro, marcado por el polvo de los siglos y la ternura de la siembra, era la encarnación del equilibrio. En sus ojos brillaba el reflejo de todos los campos que alguna vez alimentaron a los pueblos. No hablaban con palabras, sino con el temblor del agua subterránea, con el crujir de las ramas viejas, con el retumbo de los cerros que aún guardan secretos. Shonashi Kosobi no solo dio cuerpo a la tierra, dio refugio, dio raíz, fue abrigo y fue origen. Y hasta hoy, cuando la lluvia cae y el maíz germina, su campo, oculto en el viento, sigue recordando a los que caminan descalzos que toda vida nace del polvo. Pero el polvo, si es sagrado, también canta. Finalmente, desde la hondura del misterio, emergió Pitao Peselao, señor del inframundo, portador del umbral entre la vida y lo eterno. Surgió envuelto en la niebla de lo que no tiene
tiene nombre, con el silencio como manto y la noche como corona. Su cuerpo, de obsidiana húmeda, parecía esculpido en sombra, memoria y presagio. Cada grieta en su piel era una puerta abierta a los sueños de los muertos, a los susurros que duermen bajo la piedra. Llevaba la carne abierta, sin herida ni dolor, sino como libro sagrado que revela el secreto de la muerte. No como fin, sino como tránsito y renacimiento. Del interior de su pecho surgía una brasa oscura que palpitaba con el ritmo del universo enterrado. A su hombro reposaba el búho, silencioso como el juicio divino, con ojos que atravesaban el tiempo y un canto que no se oía, pero que se sentía en los huesos. Era el oráculo del más allá, el centinela que ve lo que ningún humano puede sostener sin quebrarse. Donde Pitao Peselao pisaba, el mundo se detenía. El aire se volvía denso. Las almas se agitaban en los altares y las sombras temblaban como si recordaran que Él es quien los nombra. No traía miedo, sino verdad. No traía castigo, sino revelación. Con su sola presencia, erizaba la eternidad, como quien convoca lo inefable, lo que escapa al lenguaje, lo que solo se comprende al cruzar el umbral de la vida. Pitao Peselao no vino a juzgar, sino a custodiar. Es Él el guardián del regreso, el que conoce cada nombre escrito en las estrellas apagadas. Y cuando los tambores del origen suenan bajo tierra, es su sombra la primera en danzar. Los tres dioses descendieron al lago de sangre, no como destructores, sino como sembradores de vida. No venían a arrebatar, sino a engendrar. En el corazón líquido de aquellas aguas sagradas depositaron un mundo envuelto en hojas de maguey, un relicario divino que contenía las semillas de la existencia. En su interior había maíz, frijol, chía, calabaza, chile y jade. Ofrendas vivas para honrar a los elementos eternos: alimento, fuego, agua y tierra. Entonces el lago comenzó a hervir como un corazón despierto. La bóveda celeste tembló con un rumor ancestral y los cuatro rumbos del cosmos se estremecieron. Desde el centro del lago emergió un árbol descomunal, un titán sagrado que alzaba sus brazos hacia las estrellas y hundía sus raíces en los abismos más antiguos. Era el árbol de los 7 orígenes, un Axis Mundi viviente, puente entre los mundos, guardián del equilibrio sagrado. Su tronco era un cerro palpitante, tejido con corteza de eternidad, y en cada hoja temblaba el canto invisible del universo. Era vida hecha forma, palabra hecha sabia, memoria hecha raíz.
Del tronco brotaban 7 grietas abiertas como heridas sagradas, y de cada una se abrió una cueva, un útero negro de obsidiana y barro que guardaba el misterio del nacimiento. De cada cueva emergieron un hombre y una mujer, no humanos comunes, sino los portadores de la luz y la sombra, los fundadores del reino ancestral. Sus nombres aún retumban en el viento, como un eco antiguo que no se ha extinguido. Setoba, hoy conocido como San Juan Teitipac, guardaba entre sus manos un colibrí de jade que cantaba en silencio, símbolo del alma ligera que viaja entre mundos. Liobá, llamado en la actualidad Mitl, portaba un penacho rojo como la sangre viva, emblema del espíritu guerrero y la conexión con lo sagrado. Keuxitao, hoy Macuilzochi, sostenía una vasija humeante que resguardaba la vida, el aliento cálido de la creación. Ba, que florece como Tlacolula, danzaba con una caña florida, símbolo de la fertilidad y la renovación. Shagia, el alma de Tetitlán del Valle, resguardaban un tapiz estelar, tejido con los hilos del universo, donde se narraban los destinos. Sumí, que vive en Tlacochahuaya, escuchaba el llamado de un caracol marino que susurraba el origen del agua y del tiempo. Iquiapni, nombre ancestral de San Lucas que había, emergía con la fuerza de la palabra antigua, de códices de polvo y caña. Surgieron los manuscritos de los abuelos, que lo nombran cuna de los Benizá, hijos verdaderos del cielo. Allí, su símbolo es una escritura de nubes y relámpagos, que habla al trueno y al silencio, cada uno con su símbolo. Es guardián de un linaje que sigue vivo en la memoria, en la tierra y en el corazón de los que aún recuerdan. Cada pareja fundó un reino, y en cada reino nació una cultura viva. El canto que despierta la mañana, la danza que mueve los corazones, el barro moldeado por manos que crean mundos, el telar que entrelaza sueños, la lengua florida que cuenta la historia y las costumbres que aún laten en la memoria. Se levantaron templos que tocaban el cielo, caminos de piedra que unían los valles, y en cada cumbre los dioses eran honrados con fuego ardiente, copal fragante y versos antiguos que estremecían el alma. Pero no hubo traición. No fue la codicia ni la ambición, ni la guerra lo que quebró el equilibrio. No, fue el paso del tiempo. El mundo cambió su ritmo. Las voces se hicieron múltiples. Las lenguas se entrelazaron y los hijos del valle comenzaron a caminar otros caminos, llevando consigo la memoria en sus venas. Pero sin saberlo, los 7 linajes lo comprendieron. Vieron que era el tiempo de guardar silencio, de velar, no con armas ni con castigos, sino con amor profundo, de esperar. Así, en la cima del árbol de los 7 orígenes, los fundadores, aquellos nacidos del maíz, del canto y de las estrellas, cerraron sus ojos lentamente, no para morir, sino para dormir. Entraron uno a uno en sus cuevas, no como exilio,
en lo más hondo de la tierra, se recostaron con el corazón encendido, dispuestos a custodiar el linaje, a proteger a sus hijos, a velar por sus descendientes, a sostener desde el sueño la raíz de la vida. El árbol no se secó, tampoco desapareció, solo ocultó su fulgor para no ser profanado, y tejió con su sombra un manto protector sobre todos los que aún portan la sangre de los 7. Desde entonces no han sido vistos, pero cada tanto, en una canción antigua, en una danza que surge sin saber de dónde, en un rezo dicho entre dientes, o en una lágrima que cae frente al altar, se siente su latido, porque ellos aguardan. Y cuando llegue el día, porque llegará, bastará con que uno solo de sus hijos escuche el llamado de la sangre, el tambor que retumba sin razón, pero que el alma reconoce. Cuando una niña sueñe con un árbol que le habla, cuando un joven despierte hablando zapoteco sin saber cómo, entonces los 7 despertarán. Saldrán de las cuevas donde duermen con el corazón encendido. Levantarán sus símbolos antiguos y el árbol florecerá de nuevo, majestuoso, invencible, alimentado por la memoria. Los ojos de sus hijos se llenaron de una luz nueva, profunda, como si el peso del tiempo y la historia se posara sobre sus hombros en ese instante. El más pequeño, con un tono firme y decidido que rompió el silencio como un trueno suave, preguntó: Mamá, ¿el abuelo Tayú está en estos momentos? ¿Podemos ir a buscarlo en las cuevas? Blandina contuvo el aliento, sintiendo que su corazón latía al ritmo de 1000 tambores antiguos, vibrando con la fuerza de los voladores que giran en el viento del solsticio. Su mirada se llenó de lágrimas que ardían como fuego sagrado, y una sonrisa temblorosa, llena de esperanza y desafío, se dibujó en sus labios. Ya lo estamos haciendo, respondió con solemnidad, porque recordar no es solo traer el pasado, es reavivar la vida misma. Recordar es regresar al principio, a la raíz que nunca se perdió, a la sangre que corre en nuestras venas. Y así, en medio del crepitar del tiempo, con el sabor dulce y punzante de la nieve de tuna derritiéndose en sus bocas, entre los relatos ancestrales de Tayú y el eco distante, casi místico de las campanas de Tlacolula, comenzó el verdadero viaje. No era un viaje cualquiera, era el regreso al origen, el despertar de un linaje dormido, la danza eterna de la memoria que nunca cesa, la promesa de que la historia, aunque sepultada, siempre encuentra su camino para renacer. Y aunque hoy doña Blandina y su familia caminan lejos de su tierra, aunque sus pasos resuenan entre la inmensidad vertiginosa de las avenidas de Los Ángeles, entre el murmullo incesante de autos, las luces que nunca duermen y las voces que pronuncian el mundo en otro idioma, su corazón sigue latiendo al ritmo de los tambores antiguos, al pulso sagrado del copal,
del maíz y del canto que emana de los cerros milenarios. Cada amanecer en tierra ajena es un espejo donde se refleja el color de sus raíces. Cada noche al cerrar los ojos, escucha los ecos del abuelo Tayú, los relatos que su madre le confió como plegarias envueltas en aliento, y entonces sabe, con la certeza de que ha vivido muchas vidas, pero que no está sola. Porque los dioses antiguos, Pitao Copicha, Xonaxi Kosovi, Pitao Peselao, aún velan su camino, desde las estrellas, desde los abismos del origen y las cuevas del tiempo. La acompañan con sus pasos invisibles, la protegen en cada decisión, en cada lucha, en cada respiro cargado de nostalgia. Porque recordar es regresar. Y el origen, ese que nunca dejó de latir, vive con ella. Vive en cada uno de sus días. Y cuando el viento del norte sople entre los edificios de concreto, será el susurro de los dioses, recordándole que su sangre aún canta el idioma del maíz. Y que su destino, aunque trazado lejos de los valles sagrados, está eternamente guiado por los espíritus que habitan el corazón de Tlacolula.